masjid atau kemana kan, kita selalu menjurnal supaya kita melihat sebelum jam jaga kita berapa sampai jam jaga kita berapa. Kemudian ini juga elor menara, terus elor turbo, dan ini suhu yang penting ini suhu tinggi dan suhu rendah. Ini suhu tinggi, ini suhu rendahnya, dan ini pompanya dua. Kemudian cooler NO, suhunya jangan lupa kan, yang penting kan suhu itu, suhunya turbo, masuk keluar, terus suhu bantalan as, generator, teman belakang, kemudian suhu silinder liner ini kan, pipa ini, terus jangan lupa suhunya gas buang. Nah, gas buang kan untuk melihat apakah pengabutannya lancar atau tidak kan. Terus nah ini sudah bilang suhunya. Biasanya untuk suhu air pendingin itu kisaran 60 sampai 70-an, 75 lah paling maksimal. Kemudian untuk gas buang kalau di bawah 200 pastinya itu injektornya bermasalah, ada yang kotor apa gimana.